El aire olía a musgo mojado y a promesa de tormenta. Las estrellas, frías y brillantes como fragmentos de espejo, observaban sin juzgar. Y en medio de aquella inmensidad, bajo la sombra protectora de un saliente rocoso cubierto de líquenes antiguos, una leona reposaba con la cabeza apoyada sobre sus patas delanteras, los ojos fijos en el horizonte que aún no despuntaba. «¿Escuchas eso, Kael?», susurró, aunque su voz apenas fue más que un temblor en el aire helado. Desde la entrada de la cueva, el león alzó la mirada. Sus ojos ámbar reflejaban la tenue luz de la luna menguante. «Escucho el viento, y tu corazón, leona. Late como si arrastrara piedras». Ella bajó la vista hacia su vientre, aún marcado por las tensiones del parto reciente. 3 pequeños bultos dormían pegados a ella, respirando al unísono, envueltos en el calor de su pelaje dorado. Pero más allá, casi fuera del círculo de su abrigo, yacía otro cuerpecito diminuto, blanco como la primera nevada, frágil como un suspiro. «No sé si puedo», murmuró, y esta vez su voz se quebró como el hielo bajo una pisada demasiado fuerte. «No sé si tengo suficiente amor para todos». Kael avanzó despacio, con el peso de la comprensión en cada paso. Se sentó junto a ella, sin tocarla, respetando el espacio que el dolor había tallado entre ellos. «El amor no se reparte como la carne de una presa, leona. No se agota. A veces, simplemente cambia de forma». Ella cerró los ojos. Una lágrima, tan clara como el rocío matinal, rodó por su mejilla y se perdió en la nieve. «Pero, ¿y si me equivoco? ¿Y si al intentar salvar a uno, pierdo a los demás?» El viento sopló más fuerte entonces, como si el mundo entero contuviera la respiración, esperando su decisión. Y en ese instante, el pequeño zorro ártico emitió un leve gemido, tan tenue que casi no era sonido, sino necesidad hecha eco. Leona lo miró. Y algo en su interior se partió, y se volvió a armar, distinto. «No puedo», repitió, pero esta vez no terminó la frase. En cambio, se levantó lentamente, con cuidado de no despertar a sus crías, y dio un paso atrás. Luego otro, hasta que la distancia entre ella y aquel cuerpecito blanco fue más que física. Fue una rendición silenciosa, un acto de amor desesperado disfrazado de abandono. Kael la observó irse, y en sus ojos no hubo reproche, solo una tristeza antigua, pero el hielo la selló antes de que el sol volviera. Desde entonces, cada nuevo aliento que nacía a su lado era una esperanza, y también una amenaza. «No otra vez», murmuró, deteniéndose junto a un arroyo helado, donde su reflejo se partía en 1000 fragmentos temblorosos. «No puedo volver a verlos desaparecer, y mucho menos si no son siquiera míos». Sus ojos, dorados y cansados, se clavaron en el espejo roto del agua. Allí no veía a una leona fuerte, protectora, líder. Veía a una madre que dudaba. Y en la naturaleza, la duda era tan peligrosa como el hambre. Un ruido suave la hizo girar. Era Kael. No se acercó demasiado. Solo se sentó a unos metros, mirando hacia la cueva que ya no compartían del todo. «¿Por qué lo hiciste?», preguntó él, sin reproche, solo con una curiosidad que dolía más que un grito. Leona bajó la cabeza. Sus orejas se movieron, inquietas. «¿Por qué?». «Porque cuando los vi juntos, a los 3 leones y a ese pequeño zorro blanco, sentí que mi corazón se dividía, como si tuviera que elegir entre latir por ellos o por él. Y no soy suficiente para los 4, Kael. No soy». «¿Y quién te dijo que tenías que serlo?». Ella lo miró, sorprendida. «La vida», respondió con voz quebrada. «La vida me ha enseñado que no se puede proteger a todos. Que amar demasiado es invitar al dolor». Kael se levantó entonces, despacio, con la gravedad de quien ha cargado su propia pena en silencio. «Yo también perdí a mis hermanos», dijo. «Pequeños, como tú los recuerdas. Y durante mucho tiempo creí que el amor era una debilidad. Hasta que vi cómo cuidabas a esos zorros órfenos, cómo les dabas calor aunque no fueran tuyos. Eso no fue debilidad, Leona. Fue coraje». Ella tragó saliva, y por primera vez en días, sintió que el nudo en su pecho se aflojaba, apenas un poco. «Pero ahora tengo a mis propios hijos. Y ese zorro, es tan pequeño, tan vulnerable. Si algo le pasa por mi culpa, nada de esto es culpa tuya», interrumpió Kael, acercándose un paso. «La culpa es de un mundo que exige que elijamos entre quienes salvar. Pero ¿y si no tenemos que elegir?». Leona lo miró fijamente, buscando en sus ojos alguna señal de locura, pero solo encontró certeza. «¿Qué vas a hacer?», susurró. Él no respondió de inmediato. En cambio, giró la cabeza hacia la cueva,
donde el viento llevaba el leve gimoteo del zorro recién nacido. «Voy a hacer lo que tú ya no puedes», dijo al fin. «Voy a sostener lo que tus patas ya no alcanzan». Y sin esperar respuesta, dio media vuelta y comenzó a caminar de regreso. No con prisa, sino con propósito. Cada paso suyo resonaba como una promesa hecha en silencio. Leona permaneció allí, inmóvil, mientras el sol asomaba tímidamente sobre el horizonte. Y por primera vez en mucho tiempo, no supo si lo que sentía era alivio o miedo. Porque algo en el aire había cambiado. Algo grande, invisible. ¿Por qué la trajiste?, le había preguntado Kael entonces, observando con cautela a la extraña criatura que temblaba bajo la sombra de las rocas. Porque vi en sus ojos lo mismo que veo en los míos cada vez que miro al horizonte, había respondido Leona. Miedo y esperanza. La raposa dio a luz 2 crías esa misma noche. Pero no sobrevivió al amanecer. Y así, sin pedirlo, sin entenderlo del todo, Leona se convirtió en madre de 3 sus propios cachorros, y 2 pequeños zorros blancos como copos de nieve. Ahora, mientras observaba desde lejos cómo Kael regresaba a la cueva, esos recuerdos volvieron como un río desbordado. Los criamos juntos, murmuró para sí, con la voz entrecortada. Los alimenté con la misma leche, los limpié con la misma lengua, los protegí con el mismo cuerpo. ¿Acaso eso no los hizo míos? Pero la respuesta no vino del viento. Vino de dentro. Y dolía. Porque aunque los hubiera amado con toda su alma, el mundo no entendía de amor entre especies. Los demás leones miraban con recelo. Los lobos aullaban más cerca de lo normal. Incluso las aves callaban cuando los zorros jugaban junto a los cachorros. Eran tan felices, susurró, cerrando los ojos. Recordaba cómo los zorros, ya crecidos, imitaban los rugidos torpes de los leones, y como estos, a su vez, intentaban cazar como zorros, agachándose con torpeza entre la nieve. Había risas en ese lugar. O al menos, lo que pasaba por risas en el lenguaje de los animales, movimientos ligeros, saltos, miradas cómplices. Pero uno de ellos había muerto durante la última tormenta. El más pequeño. Se había alejado buscando bayas heladas, y el frío lo envolvió antes de que pudieran encontrarlo. Leona nunca se lo perdonó. «No puedo perder otro», dijo en voz alta, como si el cielo tuviera que escucharla esta vez. «No puedo». Y en ese preciso instante, desde la cueva, llegó un sonido nuevo. No era el llanto de un cachorro león. Era más agudo, más frágil. Era el primer grito de vida de una nueva cría de zorro, nacida apenas horas antes, de una madre que Leona había acogido una vez más, impulsada por ese mismo corazón que ahora la traicionaba con el miedo. Kael ya estaba dentro. Lo supo por la forma en que el aire cambió más denso, más cargado de intención. «¿Vas a hacerlo de nuevo?», preguntó una voz suave a su lado. Leona se sobresaltó. Era Lyra, una vieja coruja que anidaba en los salientes más altos y que había visto nacer y morir generaciones enteras. «No sé qué hacer», confesó Leona, sin vergüenza. «El amor no siempre es quedarse», dijo Lyra, aleteando lentamente. «A veces, es saber cuándo soltar, y cuándo dejar que otro sostenga lo que tú ya no puedes». Leona miró hacia la cueva. El sol ya iluminaba la entrada, bañando el umbral en oro pálido. Y allí, en el centro de ese resplandor, vio a Kael salir con algo diminuto en la boca, tan delicado que parecía hecho de aliento. No lo dejó caer. No lo sacudió. Lo llevó con la misma ternura con la que uno llevaría un sueño. Y en ese momento, Leona supo que el pasado no se repetía, se transformaba. Porque mientras Leona jadeaba, exhausta, con sus 3 cachorros pegados a su vientre, en un rincón apartado de la cueva, la raposa herida que había acogido semanas atrás dio su último aliento, y dejó tras de sí una sola cría, apenas más grande que una nuez, con ojos cerrados y un corazón que latía como si supiera que ya estaba sola. «No otra vez», había murmurado Leona al verla, con la voz rota por el cansancio y el dolor. «No puedo». Pero sus patas ya se movían solas. Aún temblando, aún sangrando, se arrastró hasta el pequeño cuerpo blanco y lo acercó así con la nariz. Lo olió. Lo reconoció. Era el mismo olor que habían tenido los otros 2 zorros que crió, el mismo olor a nieve fresca y a instinto antiguo. Kael observaba desde la entrada, sin intervenir. Sabía que en esos momentos, el instinto era más fuerte que la razón. Y también sabía que el amor, cuando nace en medio del caos, es el más difícil de sostener. «¿Vas a hacerlo?», preguntó en voz baja, casi sin aliento. Leona no respondió.
Solo abrazó al pequeño zorro con su cuerpo, colocándolo junto a sus propios cachorros, como si el calor de todos pudiera fundirse en uno solo. Durante horas, todo pareció bien. Los 4 bebés mamaban, dormían, se acurrucaban. Pero al tercer día, algo cambió. Los cachorros leones crecían rápido, fuertes, con garras ya curvadas y rugidos ensayados. El zorro, en cambio, apenas abría los ojos. Su respiración era débil, su piel demasiado fina para el frío que se colaba por las grietas de la roca. «Está perdiendo fuerza», dijo Kael una noche, mientras Leona intentaba despertarlo con lamidas suaves. «Lo sé», respondió ella, sin mirarlo. «Pero no puedo elegir. Si lo separo ahora, morirá. Y si no lo separas, tal vez los demás no reciban lo que necesitan». Ella se volvió entonces, con los ojos brillantes de lágrimas que no debían existir en una leona. «No me pidas que elija. No otra vez». Kael bajó la cabeza. No por sumisión, sino por dolor compartido. «Nadie te pide que elijas, Leona. Pero la vida, a veces decide por nosotros». Esa misma noche, mientras la luna se ocultaba tras una cortina de nubes grises, Leona se levantó. Miró a sus 3 cachorros, sanos, fuertes, seguros. Luego miró al pequeño zorro, que apenas se movía. Con una lentitud que dolía, dio un paso atrás. Luego otro. Hasta que la distancia entre ella y ese cuerpecito blanco fue más que espacio, fue rendición. «Perdóname», susurró, y el viento se llevó sus palabras antes de que pudieran tocar el suelo. Kael, que había estado despierto todo ese tiempo, vio cómo se alejaba. Vio cómo su espalda se encorvaba bajo un peso invisible. Y vio, también, cómo el zorro emitía un leve gemido, como si supiera que había sido dejado atrás. Entonces, sin dudar, se acercó. Con la boca más suave que jamás había usado, tomó al pequeño entre sus mandíbulas y lo acercó a su propio pecho, cubriéndolo con su pelaje. «No estás solo», murmuró, aunque sabía que el zorro no entendía sus palabras. «Yo te sostendré». Y en ese instante, mientras afuera comenzaba a nevar de nuevo, algo en el mundo se inclinó, como si el equilibrio natural hubiera sido tocado por una mano que vea atrás. No podía, porque si lo hacía, sabía que vería los ojos de su cría de zorro, vacíos, preguntando por qué. Pero no eran solo los ojos del pequeño los que la atormentaban. Era el eco de su propio corazón, golpeando contra las paredes de su pecho como un prisionero que busca escapar. «¿Qué he hecho?», susurró, deteniéndose bajo la sombra de un abeto cubierto de escarcha. El viento respondió con un silbido largo, casi burlón. «No fue traición», dijo una voz detrás de ella. Leona se tensó, pero no se giró. Reconocía ese tono. Era Lyra, la coruja, posada en una rama baja, con sus ojos dorados fijos en ella. «Entonces, ¿qué fue?», preguntó Leona, con la voz tan quebrada que apenas se reconoció a sí misma. «Fue miedo. Y el miedo, a veces se disfraza de amor para protegerse». Leona cerró los ojos. Las lágrimas, esta vez, no pudieron contenerse. Rodaron lentas por su rostro, fundiéndose con la nieve. Tenía 3 cachorros propios, y ese pequeño zorro era tan frágil. «Si algo le pasaba por mi culpa, si volvía a fallar». «No has fallado», interrumpió Lyra, bajando en silencio hasta posarse a pocos pasos. «Has amado tanto que te rompiste». Y eso no es debilidad, Leona. Es humanidad, aunque no seas humana. Un sollozo escapó de su garganta, profundo, animal, desgarrador. «Pero lo abandoné. Lo dejé solo, en medio de la noche, cuando más me necesitaba». «No lo dejaste solo», dijo Lyra, con suavidad. «Lo dejaste en manos de quien aún tenía fuerzas para sostenerlo». Leona alzó la cabeza, mirando hacia la cueva, apenas visible entre la neblina matutina. «Kael», murmuró. «Él ya lo ha tomado», dijo la coruja. Lo ha acercado a su pecho. Lo ha llamado suyo. Un temblor recorrió todo el cuerpo de Leona. No de frío, de algo más profundo, de esperanza y de terror. «Y si no puede, y si el mundo no lo permite», Lyra extendió sus alas, como si abrazara el viento mismo. «El mundo no decide quién merece amor. Solo nosotros lo hacemos. Y Kael ya ha decidido». En ese momento, desde la dirección de la cueva, llegó un sonido tenue. No era un rugido. No era un aullido. Era un murmullo bajo, constante, ronroneante, el sonido de un león acunando a una criatura que no era de su sangre, pero que ya era de su alma. Leona dio un paso hacia allá. Luego otro. Pero se detuvo.
No puedo regresar, dijo. No después de lo que hice. No se trata de regresar, respondió Lyra. Se trata de observar, de aprender, de permitir que otros también amen, incluso cuando tú ya no puedes. Y así, bajo el cielo gris que amenazaba con otra tormenta, Leona se sentó a la orilla del bosque, con la mirada fija en la cueva, con el corazón partido en dos, y con una pregunta ardiendo en su pecho: ¿será suficiente el amor de uno? Cuando el de la madre se apaga, vamos, pequeño, murmuró, acariciándolo con el hocico. No te rindas. Aún no. Dentro de la cueva, los 3 cachorros dormían, ajenos al drama silencioso que se desplegaba junto a ellos. Pero afuera, entre las sombras de los árboles, otras miradas observaban. Silenciosas. Juzgadoras. Uno de los jóvenes leones de la manada, Tarik, se acercó con paso firme, la cola erguida, los ojos entrecerrados. ¿Qué haces?, preguntó, sin rodeos. Kael no lo miró. Solo ajustó al zorro más cerca de su cuerpo. Lo que debe hacerse. Eso no es un cachorro tuyo, dijo Tarik, con voz baja pero firme. Es un zorro. Frágil. Ajeno. Y está robando el calor que deberían tener tus propios hijos. Nadie roba el calor cuando hay amor suficiente para dar, respondió Kael, esta vez sí alzando la vista. Tarik bufó impatient. El líder no puede permitir debilidades. La manada necesita fuerza, no compasión por criaturas que no pertenecen aquí. ¿Y quién decide que pertenece?, preguntó Kael, con una calma que dolía más que un rugido. Tú, el frío, la costumbre. Tarik dudó un instante. Luego bajó la cabeza, pero no por respeto, por advertencia. Si la manada ve esto como debilidad, te aislarán. A ti y a tus crías. Kael no respondió. Solo cerró los ojos un momento, como si guardara esa amenaza en algún lugar profundo, donde no pudiera herirlo. Cuando Tarik se fue, el silencio volvió a reinar. Pero no era el mismo silencio de antes. Ahora estaba cargado de tensión, de decisiones que se acumulaban como nubes antes de la tormenta. Entonces, desde la oscuridad del bosque, una figura familiar apareció. Leona. No se acercó demasiado. Se detuvo a unos metros, con la mirada fija en el zorro que Kael sostenía. ¿Por qué?, preguntó, con voz apenas audible. ¿Por qué tú sí puedes? Y yo no. Kael la miró largo rato antes de responder. Porque tú ya diste todo lo que tenías. Yo, aún tengo algo que ofrecer. Leona tragó saliva. Sus ojos brillaban con una mezcla de dolor, admiración y culpa. Temo que el mundo no lo entienda. Temo que lo destruyan, por ser diferente. Entonces, dijo Kael, con una determinación que hizo temblar hasta el aire helado, será nuestro deber protegerlo no solo del frío, sino de la indiferencia. Leona dio un paso adelante. Luego otro, hasta que estuvo tan cerca que podía sentir el aliento del zorro. Déjame ayudarte, susurró. No puedo criarlos a todos, pero tal vez pueda vigilar mientras tú descansas. Kael la miró, y en ese instante, algo pasó entre ellos. No fue reconciliación. No fue perdón. Fue algo más antiguo: reconocimiento. Reconocimiento de que ambos estaban rotos, pero que juntos, quizás, podían sostener algo nuevo. Y así, bajo la luz pálida del amanecer, los 2 leones, uno que había soltado, y otro que había tomado, se sentaron uno junto al otro, con un zorro blanco entre ellos, mientras el mundo entero parecía contener la respiración, preguntándose si paso que daba era lento, deliberado, como si el suelo mismo pudiera juzgarlo. Dentro de la cueva, los cachorros leones comenzaban a despertar, emitiendo gorjeos suaves, buscando el calor de su madre. Leona los observaba desde la entrada, pero su mirada volvía una y otra vez hacia Kael, que ya se acercaba con el zorro en la boca. ¿Qué vas a hacer?, preguntó, sin moverse. Kael la miró un instante, luego dejó al pequeño zorro con delicadeza sobre la paja seca, justo al lado de los cachorros. El contraste era imposible de ignorar: 3 cuerpos dorados, robustos, rugientes en potencia, y uno blanco, frágil, silencioso. Voy a criarlos a todos, dijo simplemente. Leona parpadeó, incrédula. No puedes. Sus necesidades son distintas. Su leche, su calor, incluso su olor los delata. Los demás lo notarán. La manada. Que lo noten, interrumpió Kael, con una calma que vibraba como acero templado. Que vean que el amor no necesita sangre para existir. Uno de los cachorros leones, el más curioso, se arrastró hacia el zorro y olió su pelaje. Luego, con torpeza,
Apoyó su cabeza sobre el cuerpecito blanco y cerró los ojos. El zorro, en vez de alejarse, se acurrucó más cerca. Leona sintió un nudo en la garganta. «Es tan pequeño», susurró. «Y tú no eres su padre». «Tal vez no por sangre», dijo Kael, acostándose junto a ellos, formando un círculo protector con su cuerpo. «Pero sí por elección. Y eso es más fuerte». En ese momento, el viento cambió de dirección. Trajo consigo un olor extraño, humo lejano, pies humanos, el eco de voces que no pertenecían a la tierra salvaje. Ambos leones se tensaron. «Los cazadores están más cerca», murmuró Leona. «Entonces tenemos menos tiempo», respondió Kael, mirando al zorro. «Menos tiempo para enseñarle a sobrevivir, y para que el mundo entienda que no todo lo diferente debe temerse». Leona se acercó lentamente, hasta que su flanco tocó el de Kael. No hablaron más. No hacía falta. En ese contacto silencioso, algo nuevo nacía. No era posesión, ni redención, ni siquiera perdón. Era alianza. Una alianza tejida con hilos de dolor, esperanza y un acto de locura hermosa. Y mientras los 4 pequeños dormían, 3 leones y un zorro, bajo la guardia de 2 corazones que habían desafiado lo impensado, el cielo se tiñó de rojo, como si el amanecer mismo celebrara el nacimiento de algo que la naturaleza no había previsto, pero que, tal vez, necesitaba. Porque en ese rincón olvidado del mundo, un león acababa de hacer lo que nadie creía posible, una verdad que nadie podía ignorar. La manada se reunió al atardecer, bajo la luz dorada que teñía las colinas de fuego frío. Los ancianos estaban allí, con miradas severas y colas inmóviles. Las hembras observaban en silencio, algunas con curiosidad, otras con recelo. Y los jóvenes, inquietos, intercambiaban miradas cargadas de dudas. Tarik se adelantó, como siempre. «No es natural», dijo, sin mirar a Kael, sino a la manada entera. «Un zorro entre leones. ¿Qué mensaje enviamos a los depredadores? ¿Qué les decimos a nuestros cachorros sobre quienes somos una hembra mayor?» Naya levantó la cabeza. Su pelaje estaba salpicado de canas, pero su voz aún tenía el peso de los inviernos sobrevividos. «La naturaleza no siempre sigue caminos rectos, Tarik. A veces, lo imposible florece donde menos se espera. Pero eso no es florecer», replicó él, girando hacia Kael. «Es confusión. Ese zorro no caza como nosotros, no ruge, no marca territorio. ¿Cómo podrá protegerse, o protegernos?» Kael, que había permanecido en silencio hasta entonces, dio un paso al frente. No con arrogancia, sino con una calma que parecía tallada en piedra. «Nadie nace sabiendo rugir», dijo. «Mis propios cachorros apenas balbucean. ¿Acaso los rechazamos? Por eso el pequeño zorro aprende. Observa. Mira. Y cuando duerme junto a ellos, no hay diferencia en su calor, ni en su sueño. Pero no es uno de nosotros», insistió Tarik, la voz temblorosa de frustración. «Algún día traerá problemas. Atraerá lobos, águilas, humanos. Todo lo que evitamos mantener lejos». En ese momento, Leona se movió. Hasta entonces, había estado al margen, observando, conteniendo su aliento. Pero ahora, con la cabeza alta y los ojos brillantes, se colocó junto a Kael. «Yo lo traje aquí», dijo, con voz firme. «Yo lo acogí. Y si alguien debe responder por su presencia, soy yo». Un murmullo recorrió la manada. Nadie esperaba que Leona, la más disciplinada, la más fiel a las tradiciones, defendiera aquello. «¿Por qué?», preguntó Naya, suavemente. «¿Por qué arriesgar el equilibrio por una cría que no lleva tu sangre?» Leona bajó la mirada un instante, como si buscara las palabras en la nieve. «Porque una vez creí que el amor debía tener límites. Que solo podía darse a quienes pertenecían a mi especie, a mi manada, a mi vientre. Pero cuando lo vi temblar, tan solo, tan pequeño, entendí que el verdadero peligro no es amar demasiado, sino amar con miedo». El silencio que siguió fue profundo. Tan profundo que se oyó el crujido de una rama bajo la nieve, el aleteo lejano de un cuervo, el latido de muchos corazones preguntándose si tenían el valor de seguir a quienes desafiaban lo establecido. Fue entonces cuando uno de los cachorros, el más pequeño de los leones, salió corriendo desde la cueva, seguido de cerca por el zorro, que ya comenzaba a gatear con más seguridad. Juntos. Tropezaron, rodaron por la pendiente y terminaron abrazados en la nieve, riendo en el lenguaje universal de la infancia. Nadie habló. Todos miraron. Y en ese instante, algo cambió. No en las reglas, pero sí en los corazones. Tarik retrocedió,
no derrotado, sino conmovido contra su voluntad. Que así sea, dijo al fin, con voz baja. Pero si el peligro llega, la responsabilidad será vuestra. Kael asintió. Lo sé. Y mientras la manada se dispersaba, algunos con aceptación, otros con duda, Leona y Kael se quedaron allí, viendo a los 4 pequeños jugar bajo el cielo que ya anunciaba tormenta. Porque el peligro sí llegaría. Lo sabían. Pero también sabían que, por primera vez en mucho tiempo, algo más sutil, más doloroso, la duda de sí misma. Se detuvo junto a un lago congelado, donde su reflejo la miraba con ojos que ya no reconocía. Era esa la leona que una vez lideró cacerías sin titubear, la que rugía al amanecer para marcar su territorio ahora. Todo lo que salía de su garganta era un susurro de preguntas sin respuesta. Hice bien, murmuró, y su aliento se convirtió en niebla que se deshizo en el aire. Nadie te pide que tengas certezas, dijo una voz desde las sombras. Leona no se sorprendió. Sabía quién era. Kael emergió lentamente, con el paso suave de quien no quiere asustar ni siquiera a la oscuridad. Se sentó a su lado, sin tocarla, respetando el espacio que el arrepentimiento había construido entre ellos. Pero yo me las exijo a mí misma, respondió ella, sin mirarlo. Soy su madre. Debería saber qué es lo correcto. El amor no es una ecuación, Leona, dijo Kael, observando el lago. No hay fórmula. Solo decisiones y consecuencias. Ella cerró los ojos. Las lágrimas volvieron, pero esta vez no las contuvo. Cuando lo dejé solo, sentí que moría un pedazo de mí. Pero también sentí alivio. Y eso me avergüenza. ¿Cómo puedo amar si me alivia soltar? Kael guardó silencio por un largo momento. Luego, con voz apenas audible, dijo, porque eres humana, en el mejor sentido de la palabra. Porque amas con todo lo que tienes, hasta que ya no te queda nada. Y entonces, crees que fallaste. Pero no fue así. Solo llegaste a tu límite. Y eso no te hace débil. Te hace real. Leona lo miró por fin. En sus ojos no vio juicio, ni reproche. Solo comprensión. Una comprensión tan profunda que dolía. ¿Y ahora? Preguntó. Ahora que lo has tomado tú, que soy yo para él, sigues siendo quien lo acogió cuando nadie más lo haría, dijo Kael. Quien lo vio como digno de amor antes de que pudiera siquiera abrir los ojos. Eso no se borra, Leona. No importa quién lo sostenga ahora. Ella bajó la cabeza, y un sollozo escapó, suave pero desgarrador. Temo que algún día me mire, y no vea a su madre, sino a quien lo abandonó. Entonces, dijo Kael, acercándose un poco más, demuéstrale que estás aquí. No como quien lo crió, sino como quien lo protege. Aunque sea desde lejos. Aunque sea en silencio. En ese instante, un viento helado barrió el lago, agitando los árboles como si el mundo entero escuchara su conversación. Y desde la dirección de la cueva, llegó un sonido tenue, el llanto del zorro, buscando calor. Ambos se tensaron. Tiene frío, dijo Leona, poniéndose en pie de inmediato. Los cachorros están con él, respondió Kael. Pero tal vez extraña tu olor. Leona dudó. Dio un paso hacia la cueva, luego otro. Pero se detuvo. No sé si merezco volver. No se trata de merecer, dijo Kael, mirándola con una ternura que nunca había mostrado ante los demás. Se trata de querer. Y tú nunca dejaste de quererlo. Leona respiró hondo. El frío le quemaba los pulmones, pero por primera vez en días, sintió que algo dentro de ella se descongelaba. Sin decir una palabra más, comenzó a caminar de regreso. No con pasos firmes, sino con el temblor de quien se atreve a esperar. Y Kael la siguió, no como guardián, sino como testigo. Porque en esa noche, bajo el cielo infinito, Leona no iba a recuperar lo que había perdido. Iba a descubrir que el amor no se pierde. Solo cambia de forma. Por la niebla de los primeros días, y emitía un gemido agudo que sonaba más a desesperanza que a hambre. No puede, dijo Leona al fin, con la voz quebrada. Su cuerpo lo rechaza. Es como si supiera que no pertenece a esta leche. Kael observaba, impotente, mientras el cuerpecito blanco se debilitaba poco a poco. Ya no se movía con la misma energía. Ya no buscaba el calor con las patitas temblorosas. Solo permanecía allí, acurrucado entre los cachorros leones, como una sombra a punto de desvanecerse. No podemos perderlo, murmuró, más para sí mismo que para ella. ¿Y qué hacemos?, preguntó Leona, mirando al horizonte con ojos desesperados. No hay otra hembra en la manada que haya parido. Y aunque la hubiera, ¿quién amamantaría a un zorro en ese momento,
Un aleteo suave rompió el silencio. Lyra descendió desde lo alto de un pino, posándose en una roca cercana con la gravedad de quien ha visto 1000 primaveras marchitarse. Hay otra forma, dijo la coruja, sin preámbulos. Ambos leones alzaron la cabeza al instante. ¿Qué forma?, preguntó Kael, casi con brusquedad. En el valle del musgo plateado, crece una planta que las liebres usan cuando crían sin leche. Sus raíces, mezcladas con rocío matinal y bayas maduras, pueden nutrir incluso a los más débiles. ¿Y tú sabes dónde está ese valle?, preguntó Leona, con una chispa de esperanza que no había sentido en días. Lo conocí en mi juventud, respondió Lyra. Pero está al otro lado del risco helado. Un lugar peligroso. Los humanos han dejado trampas allí. Y el hielo es traicionero. Kael no dudó. Iré. No, interrumpió. Leona. Es demasiado arriesgado. Si algo te pasa, si no voy, él morirá, dijo Kael, mirándola fijamente. Y eso sería peor que cualquier caída. Leona bajó la cabeza. Sabía que tenía razón. Pero el miedo la estrangulaba. Entonces iré yo, dijo al fin. Fui yo quien lo trajo aquí. Soy yo quien debe arriesgarse. Kael negó lentamente. Tú eres su madre. Y los cachorros te necesitan. Yo, soy solo el que sostiene. Y eso me da libertad para ir. Antes de que Leona pudiera responder, Lyra extendió una ala. No irás solo. Yo te guiaré. Pero debes partir ahora. Cada hora que pasa, su fuerza se desvanece. Kael asintió. Se acercó al zorro, lo olió profundamente, como si quisiera grabar su esencia en su memoria, y luego lo depositó con cuidado junto a Leona. Cuídalo hasta que regrese, susurró. ¿Y si no regresas?, preguntó ella, con la voz apenas un hilo. Él la miró, y en sus ojos no había miedo, sino una calma profunda. Entonces sabrás que hice lo impensado, hasta el final. Sin más palabras, dio media vuelta y comenzó a caminar hacia el norte, donde las montañas se alzaban como gigantes dormidos. Lyra lo siguió en silencio, volando bajo, como si temiera que el viento llevara su secreto. Leona se quedó allí, con el zorro temblando en sus patas delanteras, mirando cómo la figura de Kael se perdía entre la niebla. Y en ese instante, comprendió algo que nunca antes había entendido: amar no era solo dar calor. Amar era también dejar ir, y confiar en que quien se va, volverá con algo que salve lo que queda atrás. Ve tragándose el horizonte. Y luego llegó el frío, no el frío habitual del invierno, sino algo más antiguo, más cruel, una ola de hielo que no perdonaba ni al más fuerte. La manada se refugió en la cueva más profunda, apiñada en silencio, con los cachorros pegados a los vientres de sus madres. Pero incluso allí, el aire mordía. El aliento se convertía en cristales. Las patas se entumecían. Y en medio de ese caos helado, el pequeño zorro, Niva, como Leona había empezado a llamarlo en su corazón, temblaba sin control. No aguantará, dijo Leona, acurrucándose sobre él, compartiendo su calor con desesperación. Su pelaje aún no es lo suficientemente grueso. No está hecho para esto. Kael, recién regresado del valle con las raíces medicinales envueltas en musgo, observaba con los ojos llenos de impotencia. Le di la infusión, pero su cuerpo no responde. El frío lo está consumiendo más rápido de lo que la nutrición puede ayudar. Uno de los cachorros leones, el más travieso, intentó abrazar a Niva con sus patas torpes, como si su propio calor pudiera salvarlo. Pero el zorro apenas reaccionaba. Sus ojos, antes brillantes como escarcha bajo la luna, ahora estaban apagados. Tenemos que llevarlo más abajo, dijo Kael. A la cámara térmica, donde el vapor del subsuelo aún calienta las piedras. Es demasiado peligroso, intervino Tarik, que vigilaba desde la entrada. Si el techo cede, todos quedarán atrapados. Ya ha sucedido antes. ¿Y si nos quedamos aquí? Él morirá, gritó Leona, por primera vez con la voz rota de furia y dolor. ¿Prefieres eso, que muera en silencio, solo porque temes un riesgo? Tarik bajó la mirada, pero no respondió. Entonces, Naya, la anciana, se levantó con dificultad. Hace muchos inviernos, dijo con voz temblorosa pero firme. Mi cría enfermó durante una tormenta como esta. Nadie quiso moverse. Todos dijeron esperemos. Y murió esperando. No cometas el mismo error, Tarik. A veces, el mayor peligro es no actuar. Un silencio pesado cayó sobre la cueva. Hasta el viento pareció contener el aliento. Kael no esperó más. Con cuidado infinito,
Tomó a Niva entre sus mandíbulas y se dirigió hacia el túnel estrecho que conducía a las profundidades. Leona lo siguió sin dudar, y tras un momento de vacilación, los 3 cachorros leones trotaron tras ellos, como si supieran que su hermano blanco necesitaba de todos. Tarek los miró Urs. Luego, con un suspiro profundo, se giró hacia la manada. Protegen la entrada, ordenó. Si el hielo colapsa el túnel, tendremos que cavarlos. Abajo, en la oscuridad húmeda, el calor era apenas un soplo. Pero era suficiente. Kael depositó a Niva sobre una roca tibia, y Leona lo cubrió con su propio cuerpo, latiendo contra él como si su corazón pudiera encender el del pequeño. Vamos, Niva, susurró, con la frente apoyada en la suya. No te vayas. Por favor, no te vayas. Los cachorros se acurrucaron alrededor, formando un círculo de pelaje dorado y aliento compartido. Y en medio de ellos, el zorro blanco emitió un leve temblor, y luego, casi imperceptible, un suspiro. No era vida plena. Pero era esperanza. Arriba, la tormenta arreciaba. Y en las profundidades de la tierra, Pero aún estaba frío. Demasiado frío. Leona lo observaba sin parpadear, con las orejas gachas, el cuerpo tenso. Había dado todo su calor, hasta el punto de sentir sus propios huesos entumecidos. Y aún así, no era suficiente. No puedo perderlo, murmuró, con la voz tan baja que apenas fue un pensamiento en voz alta. Kael, sentado junto a ella, tenía los ojos cerrados, agotado. Había estado despierto desde su regreso del valle, vigilando cada jadeo del pequeño zorro. Has hecho todo lo que podías, dijo sin abrir los ojos. No es suficiente, respondió Leona, y esta vez su voz tembló. Nunca es suficiente. En ese momento, uno de los cachorros leones empujó suavemente a Niva con el hocico, como si intentara despertarlo. El zorro abrió los ojos, solo una rendija. Y en esa rendija, Leona vio algo que la partió en 2 reconocimiento. Él la había visto. Y la recordaba. Sin pensarlo, sin dudar, Leona se acercó aún más, hasta que su pecho tocó el de Niva. No para protegerlo, no para salvarlo, solo para estar allí, para decirle, sin palabras, que no estaba solo. Perdóname, susurró, con la frente apoyada en la suya. Perdóname por haberte soltado, por haberte dejado creer que no importabas. Niva no respondió, pero su patita delantera se movió, apenas 1 centímetro, y rozó la pata de Leona. Fue entonces cuando Kael abrió los ojos, y vio lo que sucedía. Leona, dijo, con una mezcla de asombro y ternura. Ella no lo miró, solo cerró los ojos, y por primera vez desde que había dado a luz, permitió que una lágrima cayera. No de tristeza, de entrega. No puedo criarlos a todos, dijo. Pero puedo amarlos a todos. Incluso si eso me rompe. Kael se acercó y apoyó su flanco contra el de ella, formando un triángulo de calor alrededor de Niva y los cachorros. Entonces no estás rota, dijo. Estás completa. Afueras, el viento gritaba con furia. Pero dentro, en ese refugio de piedra y latidos, el silencio era sagrado. Porque en ese instante, Leona no era solo la madre que había dudado. Era la guardiana que había vuelto. La que había elegido quedarse, incluso cuando el miedo le decía que huyera. Y Niva, con los ojos medio cerrados, se acurrucó más cerca, como si supiera que, por fin, había encontrado el lugar al que pertenecía, aunque no fuera de su especie, aunque no fuera de su sangre. Porque el hogar no se define por el pelaje. Kael fue el primero en percibirlo. Estaba en la entrada de la cueva, oliendo el aire con las orejas tiesas. No era el olor del hielo ni del musgo mojado. Era algo metálico. Ajeno. Humano. Están cerca, dijo, sin volverse. Leona se acercó, con Niva aún pegado a su costado, más fuerte ahora, pero todavía vulnerable. Los cachorros jugaban entre ellos, ajenos al peligro que se acercaba. ¿Cuántos?, preguntó en voz baja. No lo sé, pero dejaron rastros. Huellas profundas. Y algo, colgando de los árboles. Tarik apareció entonces, con el pelaje erizado. He visto sus trampas al norte. Cuerdas con dientes. Reeds invisibles. Y humo, mucho humo. Se están moviendo en grupo. Un escalofrío recorrió a Leona, más frío que cualquier tormenta. No pueden vernos aquí. No con los cachorros. No es solo vernos, dijo Kael, girándose por fin. Es él. Niva. Su pelaje blanco. Es raro. Valioso. Para ellos, no es una cría.
Es una mercancía. Leona apretó a Niva contra sí, como si pudiera esconderlo dentro de su propio cuerpo. Entonces nos vamos, dijo con firmeza. Ahora. ¿A dónde?, preguntó Tarik. El territorio está rodeado. Al este, el río helado se ha roto. Al oeste, los humanos ya han quemado el bosque bajo. Al sur, está la colonia de lobos. Kael miró al norte, donde el horizonte se perdía en brumas perpetuas. Al norte, dijo. ¿Dónde termina nuestro mundo? Y comienza el de los zorros árticos. Leona lo miró, sorprendida. La colonia, ¿crees que lo aceptarían? No lo sé, respondió Kael. Pero allí, al menos, su pelaje no será una maldición. Será su identidad. Naya se acercó, cojeando levemente. Es un viaje largo. Peligroso. Y si los humanos lo siguen, no tenemos elección, interrumpió Leona. Si nos quedamos, lo perderemos. Si huimos juntos, tal vez tengamos una oportunidad. En ese momento, Niva levantó la cabeza. Sus ojos, ahora claros y brillantes, miraron a Leona y luego a Kael. Como si entendiera. Como si supiera que su destino ya no dependía solo de ellos. Él siente el peligro, susurró Leona. Lo ve en nuestros ojos. Entonces partiremos al amanecer, dijo Kael. Solo nosotros tres. Los cachorros se quedarán con la manada. Es más seguro. Leona cerró los ojos. La idea de separarse de sus hijos le desgarraba el alma. Pero miró a Niva, tan pequeño, tan diferente, y supo que esta era la única forma de protegerlos a todos. De acuerdo, dijo al fin. Al amanecer. Esa noche, mientras la luna teñía la nieve de plata, Leona se acostó junto a sus cachorros, lamiéndolos uno por uno, memorizando su olor, su calor, el sonido de sus respiraciones. No les dijo adiós. No con palabras. Pero cada caricia fue una promesa: volveré. Y cuando el primer rayo de sol rozó el horizonte, Leona, Kael y Niva desaparecieron entre los árboles, dejando atrás huellas que el viento pronto vigilando la retaguardia, con Niva entre ellos, ya no cargado, sino trotando con esfuerzo, pero con determinación. Habían cruzado ríos helados, evitado trampas medio enterradas, dormido en cuevas que olían a lobos viejos. Pero el verdadero peligro no venía de la tierra, venía del cielo. ¿Escuchas eso?, preguntó Leona de repente, deteniéndose en seco. Kael alzó la cabeza. Un zumbido lejano, casi inaudible, vibraba en el aire. No era el viento. Era algo mecánico. Humano. Un dron, murmuró. Los están usando para rastrear animales raros. Lo vi una vez, antes de que me expulsaran del sur. Leona sintió un nudo en el pecho. Nos han seguido. Niva, exhausto, se dejó caer sobre la nieve, jadeando. Sus patas estaban enrojecidas, su pelaje manchado de barro helado. No puede seguir así, dijo Leona, arrodillándose junto a él. Está al límite. Kael miró al horizonte. A lo lejos, entre las brumas, se divisaban las colinas blancas donde, según los rumores antiguos, vivía la colonia de zorros árticos. Faltan 2 jornadas, dijo. Pero si descansamos aquí, nos atraparán. Leona lo miró, con los ojos llenos de una angustia que no podía ocultar. Entonces tú debes ir solo, dijo. Llévalo tú. Yo los detendré. No. Kael negó con fuerza. No dejaré que te sacrifiques. No es sacrificio, gritó ella, con la voz quebrada. Es elección. Igual que la tuya cuando lo tomaste. Yo soy su madre. Mi deber es protegê-lo, aunque eso signifique quedar-me atrás. Niva los miraba confundido com los olhos brilhantes. Não entendia las palavras, pero sí o dolor em sus vocês. No há tempo para discutir, dijo Kael, acercando-se y rosando su hocico com o eu de Leona. Se haces esto, promete-me que volverás. Ela tragou saliva conteniendo las lágrimas. Se sobrevivo, iré por ti. Por los dos. Sem más palavras, Kael tomou a Niva com suavidade y lo colocou sobre su lomo, sujetando-o com cuidado entre suas mandíbulas. O pequeno zorro emitiu um gemido baixo, como se supiera que estava dizendo adiós. Cuida-te, Leona, sussurrou Kael. Y tu, leva-lo a casa, respondió ela. Assim, mientras o zumbido del dron se acercava, Leona se volvió y corrió hacia o este, rugindo com toda a fuerza de su ser, levantando nieve. Haciendo temblar o suelo, atraindo la atenção lejos de elos. Kael la mirou por um instante com o coração destrozado.
Luego, se mirar atrás, comenzó a correr hacia o norte, com Niva aferrado à sua espalda, mientras o viento levava e o eco deu o último rugido de Leona. Rugido que não era de guerra, sino de amor absoluto. Em esse momento, mientras o cielo se oscurecia o destino los separava. Ambos sabiam que Niva, aferrado a su lomo, apenas se movia. Estava exausto, pero não se quejava. Solo enterrava su hocico em el pelage de Kael, como se supiera que aquel era su único refúgio em mundo que a los queria juntos. Quando o sol começou a descender, tinendo o cielo de violeta cobre, Kael se atreviu a mirar atrás. Não havia rastros. Não havia sonidos. Solo silêncio, uma ausência que dolia mais que qualquer herida. Crees que está bem? Perguntou Niva de repente, com uma voz mais forte de lo que Kael esperava. Se detuvo, surpreendido. Era a primeira vez que o zorro hablaba com palavras quase humanas, no em sonidos, sino em intenção clara. Leona S. fuerte, dijo Kael, acostando-se para que Niva pudiera descansar, mas fuerte que qualquer que haya conocido. Pero estava sola, sussurrou Niva, com los olhos brilhantes. Tu me elegiste a mim. Kael lo mirou a largo rato. Luego, com uma ternura que solo nasce deu dolor compartido, apoiou sua frente contra ladeu pequeno. No te elegi a ti em vez de ela. Te elegi com ela, porque ambos mereciam ser salvados. Solo que, o mundo não nos deu tempo para salvá-los juntos. Niva bajou a cabeça. E eu não sou como tus cachorros. Nunca lo seré. Não necessitas serlo, dijo Kael. Eres quem eres. Exo é esse suficiente. Em esse momento, Paulido lejano rompió o silêncio. Não era de lobo. Era mais agudo, mais melódico. Lamado entre iguales. Niva levantou as orejas, temblando. Los mios. Kael asintió, com uma mescla de alívio y tristeza em eu pecho. É essa hora. Comenzaram a caminhar de nuevo, esta vez mais despacio. Ao legar a la cima de uma colina cubierta de nieve virgem, vieram el vale de cenas de pontos blancos moviendo-se entre las rocas, ágiles, livres, vivos. Vendrá ela? Perguntou Niva, se mirar a Kael. No lo sé, respondió el com honestidade. Pero se há alguém em este mundo capaz de desafiar la muerte por amor, é esse Leona. Bajaram la colina em silêncio. Ao acercar-se, los zorros se detuvieram. Uma hembra maior, com pelagem plateado olhos profundos como lagos invernales, se adelantou. Que entrai a uno de los nuestros marcado por el olor de los leones? Perguntou, com voz firme pero no hostil. Kael se detuvo após os passos, inclinou a cabeça em sinal de respeto. Dejó que Niva diera o primeiro passo. E eu lo crié, dijo, pero no soy su dueno. Solo su guardiã, hasta que encontrara su verdadeiro hogar. La hembra observou a Niva a largo rato. Luego olhou su pelage, su aliento, su miedo. O L a león, pero também a coragem, dijo ao fim. A soledade. Niva no bajou a mirada. Resido amado por quienes não me parecem, dijo, pero nunca reolvidado de dó de vengo. La hembra asintió lentamente. Entonces, eres de los nuestros. Mientras los demais zorros se acercaban, curiosos, cautelosos, Kael de passo atrás. No por rechazo. Por entrega. Pero justo quando creía que sua missão havia terminado, o rugido distante sacudiu o aire. Débil. Lejano. Pero inconfundível. Leona. Estava viva. Alzaram, sus patas delanteras se clavaram em la nieve. T.S. ela. Dijo, com uma mescla de alegria y terror. La hembra plateada, la líder de la colônia, entrecerrou los olhos. Leão não entra em nuestro território, dijo com voz firme. Ni sequer por amor. No ha venido a invadir, respondió Kael, colocando-se entre ela y la direção del sonido. Ha venido a despedir-se. O a proteger. No lo sé, pero merece ser escuchada. Antes de que la hembra pudiera responder, uma figura dourada emergiu entre la neblina del vale. Leona caminhava com dificuldade cojeando, com corte profundo em el ombro pero com a cabeça alta. Su pelage estava manchado de barro y sangre seca, pero sus olhos brilhavam com uma determinação que helaba mais que o inverno. Se detuvo após os metros del grupo. No rugió, no amenazó. Solo mirou a Niva. Perdona-me por tardar, dijo com voz ronca. Tuve que perder-los, para encontrar-te. Niva corrió hacia ela antes de que nadie pudiera detenerlo. Se lançou contra suas patas, enterrando o rosto em sua pelage, temblando. Pensei que não volveria a ver-te, sussurrou. Leona lo abrasou com suavidade, como se temiera que se deixara entre suas garras. Nunca te deixaria ir sem decir-te adiós, dijo.
Nunca. La hembra plateada observava em silêncio. Luego, de um passo ao frente. Por que viniste? Perguntou directa. E a lo entregaste. E a lo salvaste. Que mais? Quieres? Leona la miró, sem medo. No vine a reclamá-lo. Vine a assegurar-me de que está a salvo. Y a decir-lhe, que ao que no si mi sangre, sempre será mi hijo. O murmulo recorrió a los zorros. Algunos retrocedieron. Outros se acercaram, curiosos. Los humanos aún estão cerca, dijo Kael. Se vienem aqui no solo buscarão a Niva, arrasarão todo. La hembra plateada bajó la mirada instante. Luego com una calma antigua dijo entonces que se quede. Pero no como cria de león. Sino como uno de los nuestros. Com nuestras costumbres. Nuestro lenguaje. Nuestra forma de sobreviver. Niva levantou a cabeça, mirando a Leona. Tu ela tragou saliva, conteniendo o dolor que lhe subia por la garganta. E o mire, mi lugar não é esse aqui. Mis cachorros me necessitam. Tu necessitas aprender quem eres. Pero eu soy los dos, dijo Niva com lágrimas em los olhos. Soy o zorro que aprendió a rugir. Eu hijo que nunca olvidará tu calor. Leona cerró los olhos. Una lágrima caió fundiendo-se com la nieve. Entonces leva eso contigo. Donde quiera que vayas. La hembra plateada asintió lentamente. Será uno de los nuestros. Pero levará tu nombre em su corazón. Se alguna vez el mundo vuelve a separar lo que o amor unió, que sepan que aqui em este vale, nasció algo nuevo. Kael se acercou a Leona, rosando su flanco com eu de ela. Volveremos a ver-nos, dijo em voz baixa. Não lo prometas, respondió ela. Pero se o viento sopla a nuestro favor, espero que sí. Azí baixo o cielo que anunciava outra tormenta, Leona de media vuelta. No miró atrás. No porque no quisiera, sino porque sabia que se lo hacía, no tendria la fuerza para seguir. Mientras caminhava de regresso ao sur, com el cuerpo herido pero eu alma mais ligeira que nunca, sabia que não havia perdido a hijo. Lo havia devuelto ao mundo. Kael y Leona haviam regressado à la manada. Los cachorros cresciam fuertes, curiosos, e a com rugidos torpes que anunciavam futuros líderes. Pero em las noches quietas, quando la luna colgaba baja y redonda como um juramento, ambos miravam ao norte. No com tristeza. Com esperança. Hasta que uma tarde, mientras el sol banaba las colinas em ouro líquido, um movimento blanco lamó la atenção de Leona. Ao princípio pensou que era uma liebre. Luego, uma sombra deu pasado. Pero quando la figura se detuvo em la cima de la colina mais cercana, supo quem era. Niva, sussurró, sem poder creerlo. Kael se levantou de imediato, com el coração acelerado. Eu zorro e não era el cuerpecito frágil que temblava em la nieve. Era ágil e esbelto, com um pelagem brilhante como la escarcha bajo la luna. Pero sus olhos seguiam sendo los mismos profundos cálidos, llenos de perguntas y recuerdos. Bajó la colina despacio, com passo seguro pero sem arrogância. Detrás de él, a cierta distância, la hembra plateada lo observava desde lejos como diciendo eu elige. No io, quando legou frente a elos, Niva se sentou em la nieve derretida, com la cola envolvendo sus patas. Revenido a ver-los, dijo com uma voz mais madura pero aún suave. A ver se aún me recuerdan. Leona se acercou, temblando. No por miedo. Por emoção pura. Como poderíamos olvidar-te? Perguntou, arrodilando-se para estar à sua altura. Eres parte de nós outros. Sempre lo fuiste. Kael se acercou também, apoiou seu hocico sobre la cabeça de Niva, como lo hacía quando era pequeno. Te ves fuerte, dijo. Libre. Lo soy, respondió Niva. Pero la libertad no significa olvidar de dónde vienes. Aprendi a casar como zorro, pero sigo sonando com el calor de una leona. Leona cerrou los olhos. Uma lágrima caiu, pero esta vez não era de dolor, era de plenitude. Volverás? Perguntou Kael. Niva mirou ao horizonte, donde o vale de los zorros se perdia em la bruma. No sé, mi hogar está lá. Pero mi corazón tiene raíces em dos mundos. Hubo um silêncio largo, leno de todo lo que no necessitava decir-se. Entonces, dijo Leona ao fim, sempre tendrás um lugar aqui. No como hijo adoptado. No como estranho. Sino como poente. Entre lo que eres, lo que amas. Niva se levantou, por um instante, apoiou sua frente contra la de Leona, como lo hizo aquela noche em la cueva helada. Gracias, sussurró, por nos soltar me deu todo. Cima as palavras, de media vuelta comenzou a caminhar de regresso a la colina. Pero antes de desaparecer, se detuvo, girou la cabeça los mirou uma última vez.
Quando los cachorros tengan crias, les contaré sua história. La de la leona que amó mas a la de la espécie. Y deu leão que hizo lo impensado. Leona y Kael permanecieron ali, viendo-lo ir-se, hasta que sua silhueta blanca se fundió com o horizonte. Y em esse momento, supieron que não havia final feliz ni triste. Solo um amor que havia cambiado la forma del mundo, Y que agora vivia em cada rastro, em cada viento, em cada criatura que osara amar sem limites. Porque Niva não era solo um zorro. Leona y Kael estaban sentados em la cima de la colina favorita de los cachorros, agora adolescentes, que julgaban mais lejos, praticando emboscadas entre los arbustos. Eu aire olía a musgo úmedo Y a promesa de luvia suave. Cres que volverá? Perguntou Kael, sem mirá-la, observando o horizonte donde Niva havia desaparecido meses atrás. Leona não respondió de imediato. Solo acariciou com la cola o flanco de Kael, um gesto pequeno, íntimo, forjado em el fuego de todo lo que haviam vivido. No sé, dijo ao fim. Pero ya não importa se vuelve, uno. Kael la miró surpreendido. Por quê e por que lo que hicimos, lo que é essa hora, e não depende de nós outros. Vivirá, amarará. Talvez crie a outros como nós outros lo criamos. Exo é esse suficiente. Em esse instante, o movimento branco brilhou em la distância. Não era uma ilusão. Não era o viento. Era el. Niva subia la colina com passo tranquilo, pero esta vez não venia solo. A su lado dos pequenos olhos, uno com pelagem branco puro, e o outro com vetas douradas em las orejas. Los seguiam com saltos torpes curiosos, lenos de vida. Se detuvo frente a elos. Los cachorros olhos se escondieron tras sus patas, pero asomaram las cabeças, observando a los leoneis com olhos brilhantes, sem medo. Estos sem mis hijos, dijo Niva, com uma calma que levava a sabedoria de dos mundos. Quise que los conociera. Leona se levantou lentamente com o coração latiendo como se volviera a ser jovem. Se acercou, se arrodiló, Y olhou suavemente a los pequenos. Uno de elos, eu de las orejas douradas, se atrevió a tocar su nariz com la suya. Huele leão, dijo o pequeno, com inocência. Niva sonrió. Sí, porque o amor não tiene espécie. Solo coração. Kael mirou a Leona, Y em seus olhos viu reflejada toda a história e o abandono, o medo, o sacrifício, la esperança Y agora la plenitude. Entonces, este é esse o final? Perguntou Kael, quase em um sussurro. Não respondió Leona mirando a Niva Y a suas crias. É esse o comienzo de algo que nunca imaginamos. Um laço que não se rompe, solo se multiplica. La aurora brilhou mais fuerte entonces, como se o cielo aplaudiera. Y em médio de esa luz danzante, los dos leoneis Y e o zorro com suas crias se sentaram juntos, no como estranos, no como família forzada. Sino como prueba viviente de que o mundo pode cambiar, quando alguém se atreve a ser lo impensado. Y mientras los pequenos julgaban, entre risas silenciosas Y carreiras torpes, Leona supo que o título de sua história nunca foi uma tragédia. Foi uma